Hola, buenas tardes. Yo soy Lilia Shadani Salazar Alcántara de la Universidad Tecnológica de México de 10º cuatrimestre. En este video vamos a poder observar los diferentes puntos de auscultación en un paciente. En este caso utilicé un peluche y es necesario que cuando tengamos un paciente real, pedirle que por favor se coloque recto y inspire y expire exageradamente para poder oír todos los ruidos. También es importante estar en una zona en la que casi no tengamos mucho ruido para poder escuchar mejor. La inspección de nuestro paciente va a ser muy importante, ya que de ella va a depender la expansión de nuestra caja torácica. Tenemos que verificar que esté alineada su clavícula, su esternón, sus costillas y su columna vertebral. Aquí tenemos que ver, por ejemplo, que su columna no tenga una escoliosis, la cual puede afectar a todos los músculos de la respiración. Bueno, no todos, pero la gran mayoría. Y aquí, por ejemplo, podemos observar en el pecho que no tenga un pectus excavatum, que es que aquí se vea como hacia adentro, o un pectus carinatum, que se vea un abultamiento aquí en el pecho. Cuando existe el pectus excavatum, nuestra caja torácica no se amplía tanto y esto puede haber una afectación en la ventilación. También tenemos que observar que nuestro paciente no esté cianótico. Eso quiere decir que no le falte, o sea, que en sus deditos no tenga un color azulado o moradito. Puede ser en los dedos, en la piel y en la boca. Cuando vamos a realizar la auscultación de nuestro paciente, es importante pedirle que por favor cruce sus bracitos y baje su cabecita. Esto lo que va a hacer ampliar nuestra zona de auscultación. Entonces vamos a empezar en la parte posterior. Tenemos que ser muy cuidadosos de que no se nos mueva ni el paciente ni el estetoscopio y poder oír bien todos los ruidos. En la parte posterior son 10 puntos de auscultación. En la auscultación de la parte lateral le tenemos que pedir al paciente que por favor levante sus brazos para poder tener una mayor zona de auscultación. Entonces vamos a empezar. En la parte lateral son 4 puntos y se tiene que hacer de ambos lados. Levantamos su manita o le pedimos que la alce. Y acabamos por la parte lateral. En la parte anterior, así como en las demás, le vamos a pedir al paciente que por favor se mantenga en una posición recta y cómoda. Y ahí vamos a empezar a auscultar. En la parte anterior tenemos 8 puntos de auscultación. Y ya, muchas gracias.